Gua ci gua cä luny jɔk ɛ video mi latdä kɛ kui̱ duel Kuɔth. Gɛsis danɛ te duel Kuɔth. Kɛ wuɔnɛ nanɛ ca kamɛ. Cä moc wuɔn kɛ ni̱n ti cop diɔ̱k ɔ ni̱n ti cop ŋuan ɔ la jɛ kɛ kui̱dɛ. Wuɔnɛ dɔ̱diɛn latdä mɛ. A gɛsis a wa duel Kuɔth ɛ dan ɛ ci na nyieny thi̱n. Muɔcɛ yɛ wuɔn jɛ nɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n thil ram tɛr tɛr kɛ Kuoth. Kuoth ɛ jɛn cak kɔn diaal ɔ. Ŋɔc kɔn ɛ jɛn ku kɔn lɛ pal ɛmɔ. Mi canɛ go̱o̱r ɔ banɛ Kuoth banɛ jɛ yi̱th. Banɛ ciec-tan banɛ jɛ col duel Kuɔth. Mi cuɔl i̱ duel Kuɔth. Ɛ rɛydu ji̱ raan mi jiɛɛn cieŋ. Rɛy ti̱eec ɛ rɛy duel Kuɔth. Bi dhil luɔth. Duel Kuɔth ni ken yɛn moc kɛ luth. Thilɛ mal mi dee bɛ rɛy duel Kuɔth. Thilɛ mal mi dee bɛ rɛy duel Kuɔth. Wuɔn ɛmɛ ɛ wuɔn mi latdä kɛ ji̱ duel Kuɔth. Tëë yikɛ luaak luaal wä nyi̱i̱ŋ na thi̱n. Amäni gɛsis. Kɛ ɣöö cä liŋ kä ɣöö cä ŋa̱c ɛ duel Kuɔth. Ca lɛl ala gua̱a̱k ŋa̱rä. Ŋa̱ na thi̱n kä dɔm nɛni. Math kɛ taap thi̱n. Math kɛ kua̱ŋ thi̱n. Nyiec na thi̱n. Luɔm kɛ män thi̱n. Rɛt kɛ nyir tiani thi̱n. Cɛ kɛn ca lɛ ŋänh ni Kuoth. Kɛ ɣöö ca lɛ ŋänh ni Kuoth. Ɛ wuɔn ɛ wëë kä ji̱ duel Kuɔth. Duel Kuɔth mi cia la̱t la duŋ Kuɔth bia dhil luɔth. Mi yɛ kän cia luth. Kä juɔk ɛmɛ pak dee run. Imɔlä bä pal kɛ yɛ kɛn rɛy duel Kuɔth. Riɛk kɛ ciek ɛ daan bi rɔ yil bi wä duel Kuɔth. Bä nɛn wä pal duel Kuɔth tëëkɛ mɛ cälä. Riɛk ŋä wut daan wa nɛn wä duel Kuɔth. Tëëkɛ mɛ cälä kɛ ŋä. Bä te kɛl kɛ yɛ kɛ yɔm la̱a̱t ɛ piny. Kualɛ la̱r i̱ yɛ nyiee maarä gaat maarä. Duel Kuɔth ca jɛ kɛ la duŋ ŋa̱rä. Ci yɛn a duel Kuɔth kärɔa ŋuan kɛn duel kuthni. Kua̱rdan te yɛn thi̱n. Lueek ni yɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö bä pal kɛ yɛ kɛl kɛ yɔm la̱a̱t ɛ piny. Ti̱i̱kɛ go̱o̱r ɣöö bi Kuoth wä thiec. Wä duel Kuɔth dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö duel Kuɔth mɛ lɛl kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö bi jiäk ku wä thop. Bi muc tɛth lɔaacdu bikɛ wä thop. Cakɛ la̱t ni ɣöö ba wä la̱t ni muc tɛth lɔaac wa kuethni na. Wa la̱t ni lät ciɛn thiɛp, wa la̱t ni guɛɛr ciɛn thiɛp, wa la̱t ni ɣöö ciɛn thiɛp tänɛ. Ci jɛn ɛ wä kɔn community kɛnɛ Kuoth thilɛ mi matkɛ. Kä community bä cäŋ in ca wä lɛl kɛ duɔl community kuan ɛ Kuoth kɔn a thieckä. Ana kɔn ɛ pal bia ɣɔr rɛy li̱nikun ti kɔn go̱r yɛn bia kulɛ la̱t. Mi cia jek kɛ ɣöö duel Kuɔth cia lɛl la duel Kuɔth nyuɔɔni, duel Kuɔth yɔ̱a̱ŋ kuaani, duel Kuɔth leeri, duel Kuɔth nɛy ti thil luth kɛ Kuoth. Dääkdun ŋu kɛ nyan ciɛw nyan dɔc. Mëë kuoth ni Jesus. Kuoth yɛ ni thaarä. Thil yɛ dääk kɛ nyan ciɛw nyan dɔc. Mana cia gɔɔy Kuɔth cia ŋäc. Cia gɔɔy Kuɔth cia ŋäc. Mi ŋäc yɛn gɔɔy Kuɔth cia dee cop duel Kuɔth wä yɛn nyieny duel Kuɔth wä yɛn kueth duel Kuɔth. Kä no̱o̱ŋ yɛn duel Kuɔth ni no̱o̱ŋ yɛn ɛ dɔm ni ŋa̱n na rɛy duel Kuɔth. Ɛ nyɔk ŋän cuaŋ go̱r kɛ nɛy ti nanan yɛn githini a wa yɛn ŋa̱ni. Muɔyɛ kun live video a canɛ cuël kä live video kɛ ɣöö cia go̱r ɣöö a dɔ̱k mi kam kɛ ji̱ kam kɛ yɛ yiëk ŋuɔ̱t ca kämi kɛ ɣöö bi ɣöö la̱n ti jiäk ti ɣöö ken luɔt. Cien guny yɛ Kuoth i̱ raan ba luk lukdɛ. Lakin kɛ mi nɛɛnɛ mi jiäk. Kɛ ɣöö ca wä duel Kuɔth la lɛp kɛ jɛ kɛ kui̱ dho̱li. Cɛ kään ca lɛ lɛp kɛ kui̱ dho̱li. A gɛ luɔl luaalɛ dan ɛ däk duel Kuɔth. Wa ram kel kä bo̱o̱th duel Kuɔth. Ram kel kä bo̱o̱th duel Kuɔth. Bä yɛ kulɛ nɛnɛ duel Kuɔth wa gɛ luɔl lual nɛn thi̱n. Wa ŋak nɛn thi̱n. Gɛɛr ɔ a cuŋä puɔ̱nydɛ githith kɛ dɔ̱k ŋua̱a̱dɛ. Bɛ kulɛ ŋa̱c ji̱ ɣä duel Kuɔth ɛmɛ i̱ cɛ na jɔɔc raar thi̱n. Wanɛ ni puɔ̱nydɛ githith. Ɛn ɛmɛ bia moc live video rɛy muɔth. Ɛn lɛ mi bia pal muth. Kä wä yɛn pal muth. Ta̱a̱ kɛ tal puɔ̱ɔ̱rɛ i̱ duël Kuoth. Bä ŋa̱c yɛn a pal muth. Kä bä pal gua̱a̱m, bä pal buɔyä. Bä pal rɛy buɔyä. Kä kui̱dun. Cɛn ɛ ben kä ciek cuɔl i̱ ŋa̱t i̱. Ciek wut in cuɔl i̱ Ga̱a̱cjäŋ. Ci nɛn ti kaŋ kaŋä. Tëë nya tun ŋuään mi go̱o̱rɛ bi moc kɛ pär ɛ dhieŋ mɛ yadɛ la̱tdɛ nya ŋa̱t nya kɛyni. Ciekɛ bi rɔɔdɛ yi̱lɛ bi wä pär ɛ dhieŋ. Ciek Ga̱a̱cjäŋ. Mi lätdɛ nya tun mi nya tun ŋuään. Ciekɛ bi rɔɔdɛ yi̱lɛ bi wä kɛ pär ɛ dhieŋ. Kɛ ɣöö cä liŋ wa ba la̱t di muɔlɔ. Ta̱a̱ kɛl kɛ yɛn i̱ ciaŋ. Ram wa nɛn kä pär ɛ dhɛŋ bɛ go̱rɛ kɛn ɛ wä. Nyi maar kä dämaar ji̱ lueekä. Nyuuri cieen. Pär ɛ dhɛŋ a la̱t kɛ ciek Ga̱a̱cjäŋ kɛnɛ nyaa kɛyni. Mɛni mi a ka̱n ni kɛnɛ ni döp lua̱a̱ni kä ciek Ga̱a̱cjäŋ ben döp lua̱a̱t. Mi a känɛ ni döp lua̱a̱ni kɛ ɣöö ji̱ gua̱l Ga̱a̱cjäŋ thilɛ mi cä lat ɛ kui̱diɛn. Pekɛ puɔ̱nydɛ cɔwdɛ. Mi a känɛ ni döp lua̱a̱ni. Mi a ka̱n ni liŋ ba liŋ. Ciɛ Ga̱a̱cjäŋ ca i̱ no̱o̱ŋ ca i̱ naŋ kɛ Egypt. Ti lat kɛ Egypt ŋa̱c ɛ luɔt in kɛn diaal. Yil yil ɔ bi jiɛɛni. Ɛ bi pär ɛn ɣöö lat. Kä nya tut ŋuɛ̈ni nya tut wɛŋ wala nya tut bɛ yɔny. Nya tut bɛ yɔny nya pär ɛ dhɛŋ wala lat ɛ ci wal lulua. Ɣöö mi yieth yɛ tut. A gat bup lulua. Ɛ mi cɛ yieth kɛ tut. Ɛ mi bia la̱r ɛ mɔth. Ɛn Bol Malual ruac kɛ yɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa wä ji̱thun. Yɛn ji̱ luel Kuoth. Ɛ jɛn mi thiec tɔɔdan di la̱t yɛ cua ŋä go̱r kɛ na. Wuɔn ɛmɛ mi ka̱m yɛ cɛn ɛ käm yɛ ala ɣöö i̱ ca lar. Ɛ mi tuɔɔk rɛy ŋi̱thädä kɛ ɣöö detkiɛn ti jiäk rɔ̱ɔ̱kiɛn lot. Ɛ kɛn tëë kɔn tëë waŋkɛ ti da̱kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n Kuoth. Kä dhämän nɔɔk. Ɛ kɛn lät yɛn käm. Ko̱mi cup ɣöö ŋa̱t nak dɔm ni rɛy duël Kuɔth. Kä ɛ ti̱c duël Kuɔth bi Kuoth lɔcdɛ kul tɛth kɛ yiëëdi nɛ ŋa̱t ti kɔn la bä gua̱th nanan gua̱th nanan kɛ wä